Хьадис да хьуна цу хьокъехь: «كل مسكر حرام», корта мел бохош йолуш йолу хӀума хьарам ю аьлла. Къаракъ молуш волу сагана Дала неӀалт аьлла, Дала неӀалт аьлла. Иза духкуш, иза эцаш, иза да мел воьдуш волу 10 саг Ӏовийцина Дала неӀалт аьлла. Къаракъ молуш волу саге 40 дийнан ламаз къобал ца до аьлла Дала Элчано. Ӏелам наха боху: «Валлахи, аша цу пхенаш чу етташ йолуш йолу хӀуманаш, наркотикаш, анашаш, оцу къаракъалла а хьарамах ма я». Оцу къаракъалла а хьарамах ма я, хӀунда аьлча къаракъо шен зе тӀедаккха цунна дукха еза, амма оцу аша лелош йолу а малханаш, а анашаш, аша цу пхенаш чу етташ ерш, валлахи, цо саг сихох вуьйш ма ву. Ахь хета ца бусурбош, сом вала. Ма вала декъаза. Ахь хета, ахь хета. Вай да ца лелла хьуна иштта. Цара ца лелийна хьуна хӀума. Церан кешнех ахь хета.